Selamat pagi anak-anak. Bagaimana kabar kalian hari ini? Oh, luar biasa. Tadi kita sudah berdoa, kita sudah pacelaton. Kenapa pacelaton itu diadakan? Supaya kita tetap ingat bahwa budaya kita sangat luar biasa. Oke, anak-anak, hari ini kita akan belajar tema 7. Apa bunyinya? Benda, hewan, dan tumbuhan di sekitar kita. Sub 2 tentang hewan di sekitarku. Hari ini pembelajaran kita adalah pembelajaran yang ke-6. Keberapa anak-anak? Ke-6. Oke, ke-6. Pembelajaran kemarin kita sudah belajar mengenai binatang buas dan binatang jinak. Kita punya kewajiban. Apa ya? Bu Riamat tadi pagi itu dari pasar membawa ini. Tas. Kira-kira apa isinya? Wow, jeruk. Ada yang lain? Apa, Alia? Buku. Apa lagi? Apel, pensil, buah-buahan. Oke, sekarang Bu Riamat minta tolong Kesha maju. Apakah ini jeruk? Botol. Terima kasih Kesha. Oke, anak-anak, yang Bu Riamat bawa ini adalah sesuai kewajiban kita kalau kita pelihara hewan. Apakah itu? Bu Riamat punya kolam di musola. Maka yang Bu Riamat bawa ini apa, Nana? Iya, yang Bu Riamat bawa makanan ikan. Di dalam sini ada apa ini? Makanan ikan. Kenapa Bu Riamat harus beli ini? Angkat tangan. Ya, Aisyah. Kalau ikannya lapar biar ada makanan. Wah, luar biasa. Kanu? Buat makan ikan. Nena? Iya, biar ikannya lah. Tetapi pertanyaan Bu Riamat ya, kalau kita beli sesuatu, kita perlu nggak isinya ini? Perlu. Di sini ada kalimat ada kalimat pemberitahuan. Di sini ada apa saja, maka di balik kemasannya ini ada pemberitahuan supaya kita tahu. Jangan sampai makanan untuk ikan ternyata isinya makanan untuk harimau. Ikannya hidup apa tambah mati? Tambah mati. Iya, maka maka kita perlu ini anak-anak, kita perlu tahu. Nah, untuk itu di sini dibacakan ada takari. Takari ini nama pakan ikan koi, ikan emas. Di sini ada apa saja di dalamnya? Di sini terdapat vitamin A, vitamin B, vitamin B. Iya. Lah, sekarang kamu sudah tahu kalau beli pakan ikan harusnya apa? Dilihat pemberitahuan isinya. Pemberitahuan apa isinya. Lah, untuk itu ayo kita belajar. Buka buku kalian halaman 83. Buka buku kalian halaman 83. Kamu sudah punya bungkus makanan ikan juga. Oke, sudah ketemu? Kira-kira pemberitahuan apa yang ada di situ? Coba angkat tangan, siapa yang tahu? Di bungkus itu ada pemberitahuan apa saja? Ada tepung ikan, betul. Apalagi ya? Tepung kedelai. Lah, oke, sip. Bu Riamat kasih hitungan kelima. Silakan ditulis. Ya. Oke, luar biasa. Tanpa suara, kalian tulis 5 pemberitahuan yang ada di bungkus itu. Ya, oke. Ketemu? Oke, pertama tulis besar. Oke, pertama tulis besar. Cari di sini, Dok. Tepung. Ya, masa enggak kelihatan? Apa ini? Ya. Iya, dibaca apa ini? Apa ini? Bungkil kelapa. Ya, bungkil. Bungkil kelapa itu buah kelapa yang dikeringkan, itu namanya bungkil. Ya, tulis. Bu teman, Bu Riamat minta tolong Andika maju, dibawa hasilnya. Ya, oke. Anak-anak dengarkan yang sudah ketemu. Andika baca baik-baik.
tepung ikan, Yang keras. kelapa, Mm-mm. dedak halus, Iya. tepung tapioka, Tepung tepung ragu, jagung ya. Oke, Bu Rama minta bantuan sekali lagi diulang Andika. Pemberitahuan dari bungkusnya tadi isinya 1. tepung ikan, Iya, 2. Bungkil. kelapa, Iya, 3. dedak halus, Oke, bagus. tepung tapioka, Mm-mm. tepung ragu, Tepung bukan lapung tapi jagung. Coba dibetulkan. Jagung ya. Oke. Ya, 1 tepung ikan. Tepung ikan. Oke. Yang kedua apa? Iya, tepung kedelai. Jangan keledai ya, Nak ya. Kedelai. Terus yang ketiga tepung apa lagi? Bungkil kelapa. Bungkil kelapa. Terus yang keempat tepung jagung. Oke. Tepung jagung. Yang kelima dedak halus. Oke. Dedak halus. Sekarang pertanyaan Bu Riyama. Apa artinya tepung ikan? Ada yang tahu? Oke, tepung ikan itu begini anak-anak. Ikan diolah, dijadikan tepung. Oke, pinter Andika. Tepung kedelai. Apa artinya? Iya, kedelai yang biasa kamu buat susu kedelai itu dijadikan tepung. Apalagi? Bungkil kelapa. Apa sih bungkil? Oke, pertanyaan bagus. Bungkil itu apa, Bu Riyama? Bungkil itu dari buah kelapa yang dalamnya itu dikeluarkan, dikeringkan, itu dinamakan bungkil, terus dihaluskan. Oke. Kalau tepung jagung, ayo siapa yang tahu? Ya, jagung dijadikan tepung. Dan yang terakhir, dedak halus. Ya, dedak itu adalah kulit padi. Kalau petani menggiling padinya, Arya diperhatikan, Arya, petani menggiling padinya, itu kulit luarnya itu akan mengeluarkan dedak halus baik untuk jadi pakan ikan. Dedak itu jadi kulit padi yang halus. Kulitnya padi yang halus itu namanya dedak. Ketika padi digiling, ya, punya. Jadi padi itu, jadi ada bulir-bulir padi. Kalau kalian ingat bulir-bulir padi ya, padi ini di lambang sila kita, sila keberapa itu yang ada padi kapas? Bunyinya apa? Sila kelima? Bunyinya sila kelima? Diulang, bunyi sila kelima? Oke, bulir padi ini dirontokkan, dibawa ke penggilingan. Kalau sudah keluar beras putih-putih beras, kulitnya itu namanya gabah. Ya, ini namanya gabah. Kulitnya ini namanya dedak. Tapi kalau dia dihaluskan, bisa jadi pakan ikan. Mengerti anak-anak? Gimana cara ngehalusin? Pakai mesin penggilingan, Nak, atau zaman dulu ditumbuk. Ya, kalau zaman sekarang sudah tidak ditumbuk lagi, tapi pakai mesin. Cukup jelas anak-anak? Cukup jelas. Oke, kemarin kita berbicara binatang buas. Sekarang perhatikan Bu Riyama. Kira-kira kemarin masih ingat berapa harimaunya? Berapa harimau? Harimaunya 15. Oke. Terus ada berapa ularnya kemarin? 42. Kalau demikian, kalimat mana yang harus Bu Riyama pakai ini? Ini yang kanan atau yang kiri? Bentar, Bu Riyama tempelkan sini. Coba dibaca dulu kali angkanya, bilangannya. Kata mana yang
Ibu Rama pakai ya. Siapa yang mau bantu Bu Rama? Ya, Bu Rama tolong Gatan maju. Wah, katanya kurang dari anak-anak. Betul? Wow, yang ini yang harus Bu Rama ambil begini. Betul? Kalau Bu Rama ingin membuat ini, terima kasih Gatan. Gatan boleh duduk. Bu Rama sekarang punya kata ini. Siapa yang mau bantu Bu Rama? Oke. Kira-kira betul enggak anak-anak? Coba kita baca bersama-sama. 1, 2, 3. Betul? Oke, yang bilang salah maju. Ya. Yang bilang salah maju. Ya. Oke. Sekarang pertanyaan Bu Rama. Yang diletakkan Saki sudah betul belum? Ya, oke. Sekarang Saki jelaskan ke Kesha. Kenapa kamu pilih 95 lebih dari 73? Karena 95 lebih banyak. Karena 95 lebih banyak. Benar? Ya, tepuk tangan dulu untuk Saki. Luar biasa. Jadi Kesha, yang dikatakan Saki ini lebih dari karena 95 lebih banyak. Oke. Urutkan dari kecil ke besar. Keanu. Ayo Keanu maju. Ya, nanti bergantian. Ya, ayo Keanu. Oke, coba perhatikan, kamu semua jadi juri. Betul nggak yang dikerjakan Keanu? Ya, diurutkan dari kecil ke besar. Sekarang semua didengarkan. Coba Keanu kamu baca keras-keras. 26, 50, 72, 73, 85. Yuk kita baca yang lain bersama-sama. 1, 2, 3. Oke, Bu Rama tadi mendengar 8. Betul belum? Yang betul bagaimana? 85. Oke, terima kasih Keanu duduk. Terus kucing. Kucingnya berapa? Kucingnya 65. Terus kelinci? Iya, kelinci. Berapa kelincinya? 46. Oke. Sekarang semua perhatikan Bu Rama. Ya, makanan ikan ada 33 bungkus. Makanan kucing ada 65 bungkus juga. Sedangkan makanan kelinci berapa? 46 bungkus. Oke. Pertanyaan Bu Rama, yang paling banyak makanan binatang apa? Kucing. Sudah. Yang paling sedikit? Ikan. Oke, sekarang semua berhenti dulu. Stop. Ada yang sedang? Mana yang sedang? Kelinci. Kalau ini diurutkan, yang paling banyak ke sedikit apa dulu? Kucing, kelinci, ikan. Sekarang Bu Rama minta bantuan. Kalau diurutkan dari yang paling banyak, sudah. Sekarang yang paling sedikit? Ikan, kelinci, kucing. Sudah cukup jelas itu? Ya, hari ini cukup jelas. Nah, oke. Karena waktunya kalian setelah ini istirahat, Bu Rama ingin meja kalian bersih rapi. Ya, nanti kita lanjutkan lagi. Kita tutup dengan doa. Silakan setelah ini yang mau beribadah sholat dulu. Yang mau istirahat
bekalnya boleh dimakan. Ya, hitungan ketiga tanpa suara. Meja bersih rapi. Silakan istirahat dulu. Ya, oke.